Di porkahan logerok bahai tongbai sosma rok thuja khe kisa VIP haing ko guna sosma khuk simaro lanya gari salok proba kisa thumanika humala satung potung ma ba masing ma se satung hai lengka stung tong kong ka horong ke blek kesang ha no bela hambai ani video nai tongmani bangai ke di porkahan zara ba mai rok sai thui tongbai kana angke ma thuma thaiya kho ar tola phai mani ta bok nok pirok tongbo oh nadi Agartala tini sopaja sai chung ba tuma khai snai video rok pas khai ma tang snai he video khai ma tongo ai ang ke gar salok tu tei muk tri rok phai pe bong ke ba ke ni rok bai ki sa kok sai tong ke le video rok khai gei muk tri rok thang ya ke to tong thong ma hai ngang ke ba video khai ma tong ha ta ro highway bridge a sai phai ha nok thang nai rồi Agartala samung nangai phaiman ni kam pai la hang ga tang nok thang tong ni rong no bui tong khana busuk nai ta tong sini Agartala ora tola ang kha por tola sini rajani simalong belai share jangli ang no no te phunu honai ti de no honai sido wrong side ba ga kha no honai ya na le Malong kaha ke punung male ya wrong side ba okay dai de oi to hana tong te yang rom sai tong mai kibi wa rom nai tong mai kon ni rok video je pa sanai tong mani bang hambai okra sakra rok ani loge rok no bukhani loge rok no hambai joto no ta ko bukro no hambai